Ayşe ez ê Îngilîzî bêjim tê jî Kurdî, okay? Okay. Let's go. I am Kurdish. Ez Kurdim. My language is Kurdish. Zimanê min Kurdî ye. I know Kurdish. Ez Kurdî zanim. Do you understand me? Tu min fehm dikî. What are you saying? Tu çi dibêjî? I don't know. Ez nizanim. What time is it? Saet çend e? I am late. Ez dereng mam. Are you joking? Tu henek çi dikî? Are you happy? Tu kêfxweş î? Are you sad? Tu xemgîn î? Where did you go? Te çû kî derê? I will call you. Ez ê te bigerim. Bigerim, bigerim. Bigere. See you. Bi xatirê te. Bi xatirê te.